Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, no ayatendak tong palin yo tibilin ko. Agdawat kayo iti ama, ket ikan na kayto ti sabali ama magbaga, nga isu ti espiritu ti kinapudno. Nga agtaeng kada kayo iti agnanayon. Saan amabalin nga awaten ti lubong daytoy nga espiritu, agsipod ta saan na amakita wenno amammo. Ngem iso ammuyo, taagtaeng kada kayo, ket adda kada kayo. Di kay tubaybayan adakda kayo. Agsubli aktumet laeng kada kayo. Basit laeng atsyempo, ket dinak to makita ti lubong. Ngem da kayo makita dakto, gapo ta agbiag kayo met, agbiag kay tumet. Intun dumteng day nga aldaw, maamuan yun to nga adda akin amak, ket adda kayo kanyak, kasti ka addak kada kayo. Ti umawat ken mangtungpal kadagiti bilin ko, isu ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak ayaten to ni amak, ket ayatek tumet, ken agparangak to ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Iti liturgical development tayo, diyak malagip no niya nga eksakto nga tawon, idi introduce da kada tayo, dayjay songbat, nga anya ti kunana, iti Ingles, kunana, the Lord be with you, no kunana, ti songbat tayo, dati-dati, and also with you. Ngayon, di nag-develop, diyak malagip na niya nga tawon kunadan, the Lord be with you, no kunanan, ti songbaten, and with your spirit. Anya ti intensyon. I-discuss da kada kami iti asembleyami apapadi ti Nueva Segovia. Inawat tayo nga ti Apo adda kumakada kayo kunana ti sungbat tayo accepted di dating os-osaren tayo nga kasta kumamet kingka. Tano dengdeng gemot nga agpaiso no kuno ti sungbat tayo ada may sa parokya nga mangos-osar, di mo no handamot, datayo ka-accepted mo di dati, ada mangos-osar, ti Apo adda kumakada kayo kunada, kasta kumamot ti espiritum. Kaya han nga nasanay, gilapayag tayo, kasla awkward kuma. Tanukit kita, kasta kumamot ti espiritum, no kunana, kasla, how about the totality of the person, kala kuma, di buo nga katatao, dayjay tao. No, ti espiritum kula ti Apo da kumaking ka kas da adda kumaking ka adda kumakada kayo kas da kumamo ti espiritum kas la medyo adda na ilaksid di jay bagi di corporeal body tayo kas la na ilaksid di jay ti bagi tayo kas lakas di kumati panagawat ko ngamhantay nga nasana iso nga da tayo imbes nga kuna tayo kasta kumamot ti espiritum da tayo inaccept tayo nga kuna tayo kasta kumamot ken ka tanukeng ka kuna tayon the totality of the person when kasto imot ti espiritu ngamin tanukit kitaan tayo after into no umay nga Domingo maikannem nga Domingo ti panagungar tatta inton umay nga Domingo rambakan tayton ti uli ni Apo Jesus sa dilangit. Kalpasan ti makadomingo, rambakan tayton ti bababa ti Espiritu Santo. Iso tinang pasanto kanya tayo. Kakadagiti maibasa, tatta nga Domingo, pasig nga maipapanti Espiritu. Haanpay lang nga piyesta ti Espiritu Santo, nga maipapanti Espiritu Santo. Nagpintas. Umuna nga maibasa ni Felipe, napan, nagisuro, maipapankin Kristo. Nagiikis, nagitidakis nga espiritu, nagbuteng da, nagpapanaw da. How I wish nga kasdi kumamakan niya tayo niya. No kumamo mangag tayon ti Espiritu Santo ko, agiikis kumamo, nagitidakis nga espiritu nga addakan niya tayo. Ay, awan dakis nga espiritu toy? No. Awan? Diyan mo Espiritu ti Marites. Ay, agad, paano da ko Espiritu ti man nagisupot, nga di pa inalpas ti daya. Nagadya ko Espiritu ti kinatangsit, kadaguran-gura.
Espiritu ti kinaman nagimbo, dagitoy mo ti kalaban tayo ket. Haanda mo nga kaslahan nga madmadlaw nga nagdadakkel ti akamdangam isuda ti mga abak ti espiritu tayo. Kano kunana adda ka kunamin ni Apo Jesus, adda akto agsubli akto adda akto kadak di kay to pulos panawan. Kasano ti pan nakaammo tayo nga adda ti espiritu kanya tayo. Irugi tayo. Idi nagbunyag tayo. Nakakita kay ti bunyagan na bunyaganan. Oh, nakakita kay na bunyaganan. Sakay sa mula addan od da bunyag ta muyong addan na parte. Bunyag. Anya tinaramid ni Apo Padi. Wano saan? Dikon, wano ni Apo Obispo. Nya ti bagana ko ma. Renaldo, siyak bunyagang ka, itinagan ti ama, anak, espiritu, mamintlo na nga buyatan. Anya ti ikatin na jay, awan ti basol a personal, day jay ubing ta, awang nga rod tinakam na pay. Ada nakam yo awan. Isu nga day tay kabsat tayo nga special kuna tayo dagiti adda learning disability da haanda nga kompleto di basol kada kwada ta awan ti kurang di consent di nakem. O isu nga uray makaalad ang makan nga handa impakpakada may excuse da ta pa di consent nga rod kaag kurang. Kadi jay ubing awam pay ti basol na ngam apay nga bunyagan tay nga ubing natawid nga rod. In the Old Testament, nagtitinawidan, amin nga maiparsuan, nakamalditan data nga basol. San Agustin, anya ti kunana, during conception, kabayatan nga agsiksikog dayjay nanang, nagbasol, jidara na, dara di ubing rumwar si babasol. Apay dita siya mga bulan, nga dakay nga nagsikog, di kala nagbasolan. Hanyo nga inapan nila kayo, idi paulyan nyo umangga nga rabrabi nga, mga tsimpo ti pa nagmamangga, ta aginaw ka. Nagbasol, iso nga awan di consent di ubingam si babasol, anya ti mangikat di danom. Kuna ni Apo Padi, ang rey, bunyagang ka, itinagan ti ama, anak, is mapukawon di jay, basol. Inton lanaan ni Apo Padi, no di bunyag, tilana, sa dinno malanaan, idtoy, lulunan, amuyo ti lulunan, crown. Malagip yun, di sermon ko nga nang lanaak, tilulunan, nagluunang, sa bali mo gayam, yung kumpisar ko, apakawan ng apo ko nak. Ito'y, anya ti awatin na dayjay, threefold missions of Christ, anya dayjay, nalana, linanaan na kay ni Apo Padi, inawat yu ti mission ni Kristo, anya dayjay, Padi, common priesthood, Padi kayo, da kami ti ministerial priesthood, Padi kayo met, propeta kayo met, sa bali sa mo ti amuyo nga propeta. Iti sa mo nakamotor nga agipukpuk kaw bigat aldaw malam 18:30. Sayang di tagtaga-ineb kaw kawas. Nay sa mo ti amuyo propeta ngamin. Propeta tayo agsa o ti pudno. Iwaragawag ti pudno. Ari anya dayay si papakumbaba nga nagserbi. Linanaan na tayo ni Apo Padi ditoy crown tayo. Ngam inton agkonperma, the same DJ lana nga usar na krisma ko nana. Sa bali ti lana ti masakit. Krisma, iso pamunyag, iso ti pangonperma. Ti mangonperma, ti kangrunaan nga minister na ti confirmation, ni Apo Obispo. No, ada conflict schedule kan na mabalin na nga i-delegate. I-delegate na iti may nga monsenyor, wano saan da kami nga papadi. Da kami nga papadi, tinoy ba si Gobia, dagiti agsagsagana nga agkasar, inikanda kami ti faculty, kung nana diya, i-delegate ni po yung obispo, kas la lisensyami nga mangunperma. Kanya ti makonpermaan, inton makonpermaan, han nga dito ti malanaanin, ito iton muging. Anya ti kuna di mangunperma, obispo, padi, wano, monsignor, anya ti kunana, maimaldit kumaking ka, dagiti sagot ti espirito, nakamalditan kanya tayo, nakapagkatan nga haanin nga maikat. Iso nga datayon, tartarabayan na tayon ti Espiritu Santo. Anya dagiti sagot na. Wisdom, kinasirib. Iso nga no, agmumon. Nagmadimot ta sao nga agmumunon. No, agnanang ka nga ang kamakasurso. Ay, kadya mo, baka nakaturog ta Espiritu Santo.
Understanding, pan nakaawat, no? Hang ka makaawat, diyak mo. Diyak mo, no, niya ka nga taon. Pan nakaamo, knowledge. Turad, fortitude. Ti espiritu, ti mangibaga kada tayo ti turad. Nga agsao iti pudno. Dagita mo akulait ka, ti pagpaturad damot ka. Awan ato ba ito? Sa dala ko mantamot ten, nakadwadan. Sa bali at turad day jay. Turad nga agsao ti pudno, uray may saka, haan na ka nga mabalbal yan, di decision mo, taamom si katipod no, turad kinatangken day yan, panagbutang kini Apo Diyos, sagot da kita. Kadi Espiritu Santo, no kitaan tayo, uray no niya ti mapaspasamak, aggargaraw kada tayo. Hello? Aggargaraw. Kas ano nga aggargaraw ti Espiritu Santo kanya tayo? No ti tartarigagayan ti maysa nga tao, ama ti pamilya, ina ti pamilya, kameng ti pamilya, no ti tartarigagayan tayo pailaeng ke panagkaykay sa ije pamilya, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Imbes nga riri, imbes nga konflikt, imbes nga panagsisina, ti tartarigagayan paila di puso tayo ken agkaykay sa kuma. Agbiag tayo ti kinapudno, sika nga ama agbiag ka anapudno, sika nga ina agbiag ka anapudno, da kayo nga anak agbiag nga napudno, agtrab-trabaho payla ti Espiritu Santo. Aggargaraw ti Espiritu Santo kanya tayo. Kada kayo nga naganak ko nayo, Mother's Day. Anak, agbasa ka, nasaysaya ato ti masabayam. Tultulungan pailaeng nga agnakem, agbalin nga nasayaat, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. No adda payla nasayaat nga gagam, amuyo ti gagam. Ansamot. No di puso tayo agtartarigagay pailaeng tinasayaat nga panggap na kayat na nga sa awon, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. Apay ti kunayo, da kay nga addad to'y tata. By accident nga adda kayo to'y nagsimbaan. Hello? Apiti ko na yun, by accident nga adda ka ditoy. By accident ka di nga adda ak mga padi nga agtatader ditoy. Haan? Sino nang ibaga nga umay ka makimisa ka umay nang ibaga? Naruwamak nga minin, Father, ta kada Domingo, nasanayak nga min, body clock ko dayta umay makimisa. Although kas jay body clock dayta, but it is the work of the Holy Spirit. The work of the Holy Spirit nga apay nga ginuyod na kapay lang nga imay. Adda pay lang nasaya at nga kananakam mo. Kaya't na nga sa uwan inawis na kapay laeng. The Holy Spirit is working in us. No dagdumagamin kay pagarup tayo ka, haan ba kasla ko mga min narwamak laeng, Father, haan no yun unag mo nga pampanunutan ti Espiritu Santo, ur-urnungan na tayo pay laeng nga agdaydayaw king kuana. No adda pala pan nakaawat, no adda pala nasaya at nga panagnaknakam tayo, ay hamo aramiden day ta, madi. Agtrab-trabaho pala kanya tayo. Baliktadin tayo. Dayjay, naggapo ti Espiritu Santo, inyag na kanya tayo, amin nga aramid tayo. Baliktadin tayo, mat. Dagiti aramid tayo akas tao. Maiyan nurot kadi, adda kadi intention na nga para kin ni Apo Diyos, para ti pan nakaidaydayaw ti Diyos, ti Espiritu Santo, kada tayo wano, ti kalaban na datoy, datayo ti maidaydayaw. Dayjay ti kalaban, dayjay ti urayon ti dakes nga Espiritu, nga gundawayan na tayo. Imbes nga, dayjay aramid tayo, maidaydayaw ti Diyos, no daduma, dadaulan na tayo. Ngas pangarigang kuma, haan mga masapol nga, agpadi ka, agdoktor ka, agisuro ka, tapno, agdatrabaho ti Diyos, haan, uray dagiti ordinaryo, simple nga aramid tayo, ye unag ti balay tayo, marina tayo, no parakin ni Apo Diyos, no para kada tayo. Takunana, good works, dagiti nasayaat nga aramid, mabalin a pagsupapak ti basol. No saan nga datayo ti maidaydayaw, no isuna. Dagiti nasayaat nga aramid tayo, mabalin nga agbalin akararag, no nain kararagan idaton tayo para kini Apo Diyos. Ngam no datayon ti naidaydayaw,
haanen, maababak ti Espiritu Santo kanya, sabali nga Espiritu dayjayan. Uri dagiti tempor ay ordinary nga trabaho. Panaginaw, nagmayat ti aginaw. Di man nadamang banggag nakangag kay ti gininawon nga agdaydayang amoy ti agdayang. Ong ko na hangkay kan ti sango dali kan ata di kay to agbaak. Kanagado ti kagayam ko nga nagbaak. Hanjak among os-os to dayja patpatsin nyo mat. Agdaydayang agkan-kanta. Naragsak di puso na. Mabaling nga kararag. Agluluto. Idaton mi ken kaapaw toy biya. Kinagmayatan. Diyan nga agin inaw nga tumanabutob kin agilunlunod. Dagitoy nga mamartag. Di kay pailag sakit ni tiyan na. Mabalim mga agtrabaho ka nga mangilunlunod nga agdaydaya mo dumaan. Hilaw, mawawatan niyo ibagbagak. Mabalim mga di trabaho ka sa bali tinakabungon, sakit tinakam, rurod, pungtot. So nagiti kabalay ko, nagpipin na to dunda. No panaginawon, apo, at na makatakken. Rumwarto numalpas. No dumayamudom di agog-ugas, into no ko, awam man ima na tay tasa kaun. No nakabuong da, inkabil da nga dagos, jay, ayan ti basura tap, no jak madlaw. Hama kung kunakla. Kadi jay uray na kaya nga trabaho, no naimpapuswa, no addaan ti ayat, balin pa nga agbalin akararag. No guided by the Holy Spirit kunana, no dayi aramid tayo kay iturong tayo keng kuana, mabalin nga pangdalos ti basol. Ngam alwadan tayo. Taapaya, no nakaaramid ka tinaimbag, or orayon ti dakes nga espiritu, nga dadaulan na ka because of that good works. Gapuday ta nasayaat nga inaramid mo, virgin na ka. Anja day jay, agisingir kanto. Lamo ada kita daddo mga apo nagmayat dati inaramid mo nga simbaan mi dito isalsi haang nga siyak. Jak pay nagpinta tadya magkaya, siyak laeng tinaiyasain nga padi nga nairana. Hang kumagkwarta. Ada mo kwarta kang utang niyo pay lang. Utang niyo pay lang, niyo pay nabayadan. Nay, nga piti ko na yung malipatak. Malipatak la tanagan yon, hanlak. Hantay nga mabalin nga ko na tayo nga imerit tayo, ijibagbagi tayo. Tanyo kinunayon ka, ay siyak nga minti padi. Apo, dumakkel talapayag mo, agbalin ka arabit, ngurong-nguron da ka. Haan. Kala ko madakay nga naganak. Your sacrifices, nagsakripisyo kayo. Nagpapaadal, namayat di intensyon nyo. Ngam no naupay ka, anya ti ko na ti Diablo, isingir mo, anya ti ko na siyak nang pagpabasa kanyam, nagbalinan adakes. Siyak tinagrigrigat paraking ka. Trabahon ti demonyo dayjayan. Imbes nga pagdaydayo mo kini Apo Diyos, tainikkan na katitalento nga nagtrabaho, laing nga nagtrabaho, na pagbalay gim, or-orayon na ti gundaway nga virgin na ka. Ngam no nakabungon ti Espiritu Santo, nakakumot tayo ti grasya ti Espiritu Santo, di tayo pulos manag, nga uray pa'y managbasol tayo, addan tulat tanamnama, uray pa'y no nakapsot tayo, itanok na tayo talat na ti Diyos, ikan na tayo ti regat nga agtrabaho, uray pa'y maababak tayo, addan tulat na panagbalay giti Espiritu na, kadagiti aramid tayo, na idaton tayo keng kuana, maidaydayaw, nagpintas dahi ti Ibanghelyo, anya ti kunana, ti agayat kanyak, ayaten tumet ti ama, ayatek tumet. Adda akto nga agnanayon kada kayo kunana, imulin ni Apo Isos, ramrambakan tayon dahi nga pa iuli, bimaban ti Espiritu Santo, iso ti mangbongbongon kanya tayo. Iso ti mangpagpabilag kanya tayo. Iso ti mangtiregta kanya tayo. Iso kung naglaladot di jay puso mo, come Holy Spirit, I need you. Kantaan.
Kadagiti gundaway nga maabak tayo, dawatem, tapapigsaan na ka. Kadagiti gundaway nga maabakan da jari na, hanya ti mabalin tayo nga aramiden, para king kuana. Kanya ti kunana, nagpintas. Datoy na kunana, ti agayat kanyak, ayaten to ti amak, ayatit tumet. Na may mayat datoy na udi nga imbaga na, agparangak to ken kuana. Naunagan datoy, agparangak to ken kuana. Isong ano tayo, aramid tayo, babaan ti grasya ti Espiritu Santo, mapaspasan to, maidaydayaw tinagan ti Diyos, ikarkarigatan tayo ti agbiag nga sumurot keng kuha na ure, agkara itublak, agkara abak tayo, napinpintas lata ti agsubli nga agdayaw ken kuha na, no nakadanon keng kuha na, madaldalusan tayo. Ala ti Espiritu kumatimang salukob ka na tayo. Dawatin tayo ti Espiritu, ta iso kumatimang papapigsa, di maupupay a puso. Urean nyaman, saksakit, problema, relasyon nga haan nga maururnos, kaya ti Espiritu Santo da ita. Dawatin tayo ta pagikisen na dagiti dakes, nga papanawan, anya dagiti dakes, gura, makinangato, anya pa dagiti biases, iso nga hantay makapagserbino na dumata at da bias tayo, dagiti ti Espiritu nga mang daddadael. Kinamanagim bubukod, bagbagi tayo yung masirserbe, dapat ko sukatan tinasaya at Holy Spirit, sukatan na kumadagito'y dakes, bad spirit, tapno agbyag tayo anawaya, kitain nyo dagito'y nangipatayan da Pilipi, kada dagiti imada, nagikis nawaya-wayaan da, napasantuda, nagmayat kumamot, agawid kayo, iyawid yung ti Espiritu, napnapno tayo ti Espiritu, nagsaya at ti Espiritu tayo, agsisinaranay, uray pa'y nakapsot. Amoy ti Espiritu Santo, dadaulan na tayo. Ado ati kantyaw, uray ka aruba tayo, kunada ka dagiti akulait ka, padi-padi, kunada pa ya. Nay, naglabos ka di langitan. Suda kumamot ti makanggag niya, da kayo mga kanayon nga masirsermonan, da kayo matiadda, isuda awan damat. Kunada mo kadagiti babae ko, belo lak kurang mo, nagsantukan. Demonyon datay nga rod. Virgin datay nga rod. So kunak nga idanon yun tao, kadagiti mang kantya-kantyaw kanyayo, dagita nga makamismisa, haan nga punpunan niya po padi ko na yaw. Uray ko dandanin ko na yaw. Yadadayo mapo ang kumamot. Ijay, dadaulan na tayo. Iso nga annadan tayo. Tunggal aramid tayo, laglagipin tayo, bakakit no dadaul ti Espiritu nga mang dadaulan na ti Espiritu nga adda kada tayo. Iso nga napintas ti agtaliklat taken kuana, napintas ti agkamang lattaken kuana. Ti apo ko makada kayo, ti adda kada kayo kunada, kasta kumamot ti Espiritu nya. Napintas magkidi nga sungbat, tapno ti Espiritu tay latta, iso ti mang bibiyag mang papapigsa.